Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek künde yapqan namazlarımıznı, dualarımıznı, ibadetlerimizni eñ güzel şekilde qabul, maqbul etsin inşallah. Bu yerde yapılğan duanı da Yüce Rabbim eñ güzel şekilde qabul, maqbul etsin inşallah. Bugünki em vaaznıñ, em hutbeniñ mevzusı bir ömür mesüliyet şuurınen yaşamaq mevzusıdır. Birinci, eñ evelâ, bu sözlerniñ ne manağa kelgenini bir baqayıq, yani bir terence eger baqacaq olsaq, mesüliyet sözü aytılğanda, arapçadan qırımtatar tiline kelgen bir sözdür, bir de bir vazifeniñ ya da berilgen emanetniñ yerine ketirilmesi demek. Eger bir kimse bir vazife bir kimsege bergen olsa, ya da emanet olaraq oña bir şey qaldırğan olsa, bu insannıñ üstünde o vazifeni yerine ketirmek mesüliyeti bar. İşte, er bir böyle olğanı kibi, yani bu böyle dünyada, bu dünyada öyle yaratıldı ki, Yüce Rabbimiz eger bir şeyni bizge emir etse, o bizim vazifemizdir. Ya da bazı bir insanlarnıñ eger bizge vazife bergenleri olsa, onı yerine ketirmek bizim mesüliyetimiz, vazifemiz, amma o insandan bizge talap etmesi ya da Allah bizge bergenden soñ talap etmesi onıñ aqqıdır. Ona köre, bir taraftan vazife olsa, başqa taraftan aq ola, bir taraftan bir kimseniñ aqqı olsa, bizim vazifemiz ola onı yerine ketirmege. Uquqta, yani dünyaviy mına baqqanımız, insanlar künümizde yaşağan uquqqa köre, bütün mesüliyetler üçke bölüne, bir insannıñ özüne köre, yani öz-özüne olğan mesüliyetidir, başqa insanlarğa ya da başqa kimselerge olğan mesüliyetidir, bir de çevrege, vatanğa ve devletke olğan mesüliyetidir, dep buyurılmaqta. Dinimizde ise keçken vaazlarda Teren añlatqanımız kibi, mesüliyet, Allahqa nisbeten mesüliyet bar ve Allah qullarğa bergen aqlarnıñ qorçalamaq manasında bu qullarğa nisbeten mesüliyetimiz bar. İşte, Allahqa nisbeten mesüliyet olğandan soñ, yani bir insan Allahqa mesüliyet duyğusını duysa, otvetstvenniy dep özüni duysa, aysa ondan Bir mantıq olaraq çıqa, Peyğamberimizge mesüliyetli olmaq, dinimizniñ qaidelerine, dinge mesüliyetli olmaq, insanların bir-birine mesüliyetli olması ve saire. Çünki Allahu Teala böyle nizam qoydı. Yani eñ evelâ Allahqa mesüliyet dep keçmekte. Allah aqqı ve qul aqqı aqqında aytılğan edi keçken vaazlarda. Yani er bir Allahnıñ aqqı bar, çünki Allah er şeyni bizge berdi, ona köre aqqıdır bizden istegenini soramaq. Ve bizim mesüliyetimiz, vazifemiz, o vazifeni yerine ketirmege mesüliyetimizdir. Ve Allahu Teala bazı insanlarğa, yani er bir insanğa bir şeyler beldi, er bir insannıñ qolunda nimetleri bar ve bu nimetler o insanğadır ve o insan ona köre cevabını berecek, mesüliyetlidir, Allahqa mesüliyet berecek, amma başqa insanlarnıñ o insannıñ aqqına kirmek, o da mesüliyetni bozmaq demektir. İşte, şuur sözü daa bar edi. Şuur sözü, o da arap sözüdir. Mında taacipli bir şey yoqtır, çünki qırımtatar tilinde bütün musulman halqlarınıñ tillerinde olğanı kibi edebiy sözlerniñ bir çoqusı arapçadan kelgen, o manalar, çünki dinimizden kelmekte. Şuur sözü, qırımtatarca oña teñ kelgen bir söz bar, o da añ sözüdir. Añ, añlamaq tamırından kelgen, yani insannıñ özüni, etrafını ve olıp keçkenlerni añlamaq qabiliyeti demek. Yani insan etrafta olıp keçkenlerni eger añlasa, farqına barsa, demek onıñ şuurı bar. Rusça buna soznaniye deyler. Ve podsoznaniye bar, ona şuur altı dep aytıla qırımtatar tilinde. İşte, bir şeyniñ şuurına barmaq, Demek ki, o şeyni añlamaq ve farq etmek demektir. Bir ömür mesüliyet şuurınen yaşamaq, demek ki, bütün ömür boyunca Alla qarşısında öz vazifelerimizni ketirmek kerek olğanımıznı añlamaq, başqa insanlarğa olğan vazifelerimizni yerine ketirmek ya da aqlarına kirmemek mesüliyetini añlamaq demektir. Yani er bir musulman ömür boyu ne vaqıt ki Añlamağa başlay, ufaq balalıqtan başlap, ne vaqıt ki añlamağa başlay, o vaqıttan. Endi, demek ki, o, o şuurnen yaşamaq kerek. Ve biz bilemiz ki, meşur Cibril hadisinde ihsan aqqında Peyğamberimizge soralğanda, o, sanki Allahnı körgeniñ dayın oña qulluq etmek ve sen Allahnı körip olmasañ da, körmeseñ de, Allah seni er daim, er bir alınen köre, dep buyurğan edi. Ve Cebrail aleyhisselâm, doğru ayttıñ, dep aytqan edi o vaqıt. Demek ki, mına bu şekilde musulman yaşamaq kerek, bu şuurnen. Allahnıñ er vaqıt er şeyni körgenini, bu dünya imtian olğanını añlap ve oña köre areket etip, çünki günahına kirse, onıñ cezasını körecek, savabını yapsa, onıñ mukâfatını körecektir. Bunı añlap yaşamaqtır. Bu dünyanıñ imtian dünyası olğanı aqqında bir çoq ayetler bar. Olardan sadece bir danesini men mında ketirmege isteyim. İnsan suresinde ekinci ayet-i kerimede Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, İnna halaqnal insana min nutfatin emşac. İç şübesiz biz insannı qarışıq nutfeden, qarışıq bir tamçıdan yarattıq. Ne içün qarışıq tamçı? Çünki aqaydan çıqqan suv apayınıñ suvunen, tamçısınen qarışa ve ondan soñra işte insan peyda olmağa başlay insannıñ anasınıñ qursağında. Ve devamında qarışıq tamçıdan yaratqanını aytqan soñ Allahu Teala buyura, Nabtalihi, sınamaq içün onı yarattıq. O tamçıdan ketirdik, dey. Ve devamında buyura, Fecealnahu semi'an basira. Ve, ve biz onı eşitici ve körüci yaptıq. Yani insan eşite, insan köre. Demek ki, eşitip körgenden soñ etrafta olğanlarnıñ farqına bara, şuurı bar, ona köre de mesüliyeti de bar. Yani bu dünyada neni yapqan olsa, añlı şekilde, demek ki, onıñ cevabını berecektir. Ömürimiz pek qısqa bir müddettir. Er daim dinimiz noqta-i nazarından biz onı aytamız ki, fani dünya dep aytıla. Fani degeni, soñu olğan, yani tez keçen, keçken, rusça oña tlennıy ya da brennıy dep aytıla. Fani degeni, soñu tez kelgen demek, soñu olğan. Ebediy dünya ise, o bir dünya, ahiret dünyası, oña da asıl dünya dep aytıla, çünki er kes esabını körgenden soñ ya cennetke, ya cehennemge baracaq, cennet ve cehennem ise dinimizge köre ebediy olaraq olacaq, yani onıñ soñu olmaycaq. Oña köre o ayatqa baqqanda bizim ayatımız iç bir şey degil. Yani, meselâ, biz aytsaq ki, meselâ, ahiret ayatı, cennette yaşamaq ya da cehennemde qalmaq bir million yıl olacaq desek, dermiz ki, a, demek ki, bir tahminen on biñ yıl, on biñ kere ziyade olacaq anda, dep aytar edik, meselâ, ya da 100 biñ kere ziyade bu dünyadaki ömürden olacaq anda. Amma biz öyle aytıp olamaymız, çünki ana million da degil, milliard da degil, soñsuzğa qadar devam etecek, dep buyurıla. Oña köre, bu dünya o bir dünyağa, ahiretke köre iç bir şey degil. Ve biz, elbette ki, bunı köz ögüne almaq kerekmiz ve dinimiz bizge, bizni buna çağıra. Amma bu dünya da pek emiyetlidir, pek müimdir, çünki bir imtihan dünyası, mına ayetlerde buyurılğanı kibi. İmtihan dünyası olğandan soñ, biz özümizni bu dünyada nasıl alıp barsaq, qısqa bir imtihan içinde oña köre yaşaycaqmız. Nasıl ki bir insan Oquy ömür boyu, işte, universitetke kire, mektepni bitirgenden soñ universitetke kire, azırlana, bir imtianğa kire, soñ imtiannı berecek. İmtian ne qadar ola? İşte, yarım saat, bir saat içinde olıp keçe imtian. İmtian neticesine köre insannıñ bütün qalğan ayatı ona köre doğrulana. Eger yahşı imtiannı berse, diplomını alsa, barıp soñ bu zenaat boyunca çalışacaq, belki de karyerası inkişaf etecek, daa da yahşı yaşaycaq. İşte oña köre de bu imtihan dünyası pek qısqa olsa da, müimdir kelecek dünyamız içün. Oña köre onı iç bir vaqıt qaçırmamaq kerekmiz ve bu mesüliyetni añlamaq kerekmiz, elbet. Ömür tez keçe, hususan yaşı ilerilegen, endi bayağı yaşqa kelgen insanlar bunı aytar. Belki pek yaş olğan insanlarğa o qadar körünmeydir, amma bayağı yaşta olğan insanlar er kes aytar ki, zaman pek tez keçe. Daqqalar, saatlar, künler, aftalar tez keçe ve atta ömürimizniñ büyük parçaları olğan yıl, bir yıl, bir sene, o da tez keçe. Bir sanki. közni açtıñ, qapattın, endi bir yıl keçti. Nasıl keçti, añlamay qalamız. Ve bu yıl içinde biz neler yaptıq, neler yapmadıq, özümizge bir böyle esap bersek de güzel olur. Çünki yani bir afta, meselâ, bir ay belki o qadar büyük bir, uzun bir vaqıt degil. Amma yıl bayağı ömrümizniñ büyük bir parçası ve oña köre de, eger böyle bir adet peyda etsek, yılın soñunda bir tüşünsek, bu yıl içinde biz neler yaptıq? Yahşı şeylermi daa ziyade yaptıq, yaramay şeylermi yaptıq, günah yaptıqmı asıl, onıñ farqına bardıqmı ya da yoq? Mına bularnı insan elbet er kün tüşünmek kerek, çaresi olsa, amma yılın soñunda bir yekün çekmek endi bu adet alına kele. Yani bütün dünyada bu böyle. Bir yıl bitkende bir neticeler çıqarıla. Neler olıp keçti bu taqvim yılı içinde? Elbette, musulmanlar er daim Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem zamanından başlap hicriy taqvimge köre yaşay ediler. Şimdi de biz bayramlarımıznı, orazalarımıznı, Ramazanlarnı bu hicriy taqvimge köre yapamız. Amma artıq alışılğan bir adet, böyle men aytayım, çünki er bir insan, dünyada çoqusı insanlar qalğan bütün ömürlerini hristianlarda peyda olğan taqvimge köre yapalar. Yani bir vaqıtları hristianlarnıñ bu Drevniy Rim degenlerimiz Roma imperatorlığınıñ icat etkeni taqvimge köre, o böyle bayağı doğru olğanı içün oña esaslandılar ve daa soñra o bütün dünya üzre darqatıldı ve şimdi de, meselâ, biz yaşağanımız memlekette de, Rusiyede de biz Hristianlardan kelgen taqvimge köre yaşaymız, miladiy taqvim dep aytamız oña, çünki bu İsa peyğamberniñ doğuşından başlatılğanı dep tüşünile, amma o da belli degil, elbet. Ne de olsa, o taqvimge köre biz yaşaymız. Şimdi, meselâ, bizde naşa era do naşa erı dep aytalar, eramızdan evel, eramızdan soñ, bu sovet vaqtında kelgen bir şey. Asılında, İsa peyğamberniñ doğmasından evel, doğmasından soñ aytıla edi, oña köre bu taqvimge biz miladiy taqvim dep aytamız. Şimdi bu taqvimge köre yaşaymız, oña köre de er bir, er bir areketimiz, işimiz, işte, çalışqanlarımız, tatillerimiz buna köre olğanı içün yaqınlaştı bu yılnıñ soñu ve bu yılnıñ soñunda ne yapmaq mümkün? Bir esap yapmaq mümkün. Bu yıl içinde biz neler yaptıq? Yani bu bir sebeptir tüşünmemiz içün bular aqqında. Biz bilemiz, elbet, Bu miladiy taqvimge köre yaşağanımız müitte adet olğan, endi çoq yıllardan berli em de türlü bayramlar qayd etile, Yañı yıl ya da Yañı yıl degil de, yıl dönümi ya da yılbaş bayramı qayd etilmekte. Başqa memleketlerde aman böyle aytalar, yani İsa peyğamberniñ doğumı dep aytalar, amma bizde endi alışılğan Yılbaş bayramı dep aytmağa ya da Yañı yıl bayramı. Eñ evelâ bunı aytmaq kerek, musulmanlar evel bu taqvimge köre yaşamay ediler. Ona köre de bizler, bizler içün Yañı yılnıñ başlaması em yazda, em qışta, em küzde, em baarde başlaması mümkün edi. Endi bu taqvimge köre yaşap başlağanımız içün, çünki biz hristian bir memlekette yaşap başladıq, Rusiye çarlıq imperiyasında, daa soñra SSSRde başladıq yaşamağa, endi Rusiye Federatsiyasında yaşaymız, ona köre ayatımız buna köne, buna köre doğrulana. Amma ne de olsa, musulmanlar iç bir vaqıt yañı yılnıñ başlamasını böyle qayd etmey ediler. Şimdi qayd etilmekte. Ve bunıñ aqqında endi çoq aytılğan edi, bu Yañı yılnen alâqalı olğan bir çoq haram işler becerilmekte. Onıñ aqqında belki qısqa bir hatırlatma yapmaq kerektir. Çünki er vaqıt onıñ aqqında er daim laf etmek de belki doğru degildir, amma qısqa hatırlatma yapmaq mümkündir. Musulmanlar evelce böyle bayram kibi degil de, ya da başqa şekilde bunı qayd etmey ediler. Şimdi bir çoq musulman özüne musulmanım dese de, qayd eteler Yañı yıl ya da yılbaş bayramlarını, bayram dep tüşüneler onı. Ve mında musulmanlarğa zarar ketirecek bir çoq noqtalar bar. Olarnı hatırlatmağa isteyim men. Birinciden, böyle bayram etmede anda dinimizge kelişmegen bir çoq allar bar. Olardan birincisi bu içkidir. Yani dinimizge köre içkiniñ içilmesi ve atta içki içilgen yerde oturması bile haramdır, dinimizge köre yasaqtır. Bundan ğayrı qumar bar. yani türlü-türlü azart oyunları bar, yani bir bir maddiy bir meraq qoyulsa ortağa, demek ki, ve oynalsa, ona qumar deyler, dinimizge köre o da yasaqtır. Zina günahı çoqça yapıla ve zinadan ğayrı da zinada alıp barğan bir çoq areketler bar. Yani apaylarnıñ, aqaylarnıñ bir-birinen kelişiksiz olaraq oturmaları ya da eglenmeleri dinimizge köre yasaqtır, çünki zinağa alıp barğan bir yoldır. Ve bundan da ğayrı Yañı yıl böyle keçirilgende anda Ayaz dede degen bir mifologическiy bir personaj bar. Ve onıñ da, onıñ aqqında masallarnıñ yayılması da dinimizge köre doğru bir şey degildir. Ve balalarğa bunıñ aqqında da aytmaq, yani yalan aytmaq balağa, bu doğru bir şey degildir. Biz bilemiz, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem er vaqıt musulmannıñ doğru olmaq kerek olğanını aytqan ve şaqa içün bile yalan aytmamağa emir etken edi. Ve atta balanı siz çağırğanıñızda, Kel mında, balam, bir şey berecem deseñiz, oña mıtlaq bir şey bermek kerek olğanıñıznı, dep buyurdı Peyğamberimiz. Oña köre, oña, işte, böyle Ayaz dedeniñ olğanı ve o saña yahşılıq etecegi aqqında bir şeyler aytmaq, dinimizge uymağan, doğru kelmegen şeylerdir. Ana-babadan hayırlı şeyler kelgenini balağa añlatmaq kerek ki, Bala ana-babadan beklesin, Allahtan ve bu dünyada onı eñ çoq sevgen, eñ çoq yardım etken ana-babası olğanını bilsin, başqa bir kimse degil. Çünki soñra başqa kimselerge işanıp başlar, ana-babasına işanmaz. İşte, böyle meselelerden uzaq olmağa kerekmiz, elbet, ve balalarğa bunı añlatmamaq kerekmiz. Yani er bir bala, er bir musulman Bala olsun, büyük olsun, ancaq ve ancaq Allahtan er şeyniñ kelgenini bilmek kerek, Allahtan tilemek kerek ve bu dünyada Allahnıñ oña bergeni ana-babasından bir şey istemek kerektir ve olardan bilmek kerek, elbet. İçki meselesinde eki, eki dane hadis ve ayet-i kerime oqup, inşallah, devam etmege isteyim vaazımıznı. Bir hadis-i şerifte, İbn Macede keçken bir qaç variantlı hadiste, Ebu Derda, Allah ondan razı olsun, rivayet etti ki, Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, böyle buyurğan edi, La taşrabil hamr, hamrnı, yani hamr degende mında içkini içme, dep buyurğan edi sahabelerge, Ebu Derdağa ve başqa bütün musulmanlarğa. Fa innaha miftahu kulli şer, İç şübesiz, o, er bir yamanlıqnıñ anahtarıdır. Yani içki içmek, er bir yamanlıqnıñ anahtarıdır. Atta bizim halqımızda öyle bir söz bar, sarhoştan deli qaçqan degen söz bar. Yani deli bile, deli insan, aqıl yerinde olmağan insan sarhoş olğan kimseden qaçar. Başqa bu manada rivayetler de bar ve Hazreti Ümernen Amr bin Astan, Allah ekisinden de razı olsun, merfu bir hadis olaraq rivayet etile, olarnıñ böyle aytqanı buyurıla, El-hamru ummul habais, İçki bütün yamanlıqlarnıñ anasıdır, dep buyurıla. Ayet-i kerime ise içkini yasaq etken bir ayet-i kerime. Maide suresiniñ doqsanıncı, 91-nci ayet-i kerimelerde böyle buyurılmaqta, Estaizu billah, Ya eyyühellezine amanu, ey iman etken kimseler, innamal hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlam, iç şübesiz içki, qumar, yani azart oyunları, tikili putlar, olarnıñ yasalması ya da satılması ve saire, ve fal oqları, fal baqmaq, ricsun min ameliş-şeytan, Bularnıñ iç şübesiz episi şeytan işinden birer pisliktir, günahtır, dep buyura. Fectenibuh, bulardan uzaq turuñız, dey Allahu Teala. Leallekum tuflihun, ümüt bar ki, bundan soñra, belki de, qurtulışqa irişirsiñiz, yani cennetlik olursıñız. Ve devamında buyurıla, İnnemâ yuriduş-şeytanu en yuqa'a beynekumul adâvete vel-bagdâ'a fil-hamri vel-meysir. İç şübesiz, şeytan içki ve qumar oyunlarınen, olarnıñ sebebinen arañızğa duşmanlıq ve kin-nefretni soqmağa istey. Ve yasuddakum an zikrillâhi ve anis-salâh, ve sizni Allahnı añmaqtan ve namazdan uzaqlaştırmağa istey. İçki ve qumar, Alla, şeytan demek ki, insanların arasını onen, içki ve qumarnen boza, İnsanlarnıñ arası bozulıp kete. Bir-birine açuvlı olalar, Allahnı unutalar ve namazdan uzaqlaşalar, dey Allahu Teala, eger içki ve qumarğa emiyet berseler. Fehel entum muntahun, bularnı bilgenden soñ siz toqtatacaq degilsizmi, dey Allahu Teala. Yani bu işni toqtatmaq kereksiñiz, dep buyurıla. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, biz şimdiki bu bilgenimiz taqvimge köre yaşay ekenmiz, özümizni esapqa çekmek kerekmiz, bir tüşünmek kerekmiz, bu yıl içinde biz neler yaptıq, nelerge iriştik, daa ziyade bir şey yapıp, yapıp, yapmağa mümkün ediñmi, yapıp olur edikmi, yapa bilir edikmi ve kelecek yılda nelerni yapsaq daa yahşı olur. Çünki er bir musulman inkişaf etmek kerek. Peyğamberimiz dey ki, eki künü bir olğan musulman ziyandadır. Aysa er birimiz tüşünmek kerekmiz, bir yılımız, bir yıl içinde biz ileri ketmegen olsaq, keçken yıllarğa baqqanda daa ziyade savap, daa ziyade hayırlı işler becermesek, daa ziyade bir şeyler ögrenmesek, başqalarğa faydalı olmağa tırışmasaq, demek ki, biz ziyandamız. Ziyanda olmamaq içün inkişaf etmek kerek, aktiv pozitsiyada olmaq kerek, er bir musulman faal iştirak etmek kerek cemaatnıñ işinde, musulmanlarnıñ, musulman ümmetiniñ işinde hayırlı işler becermege tırışmaq kerek. Hayırlı işler yapmaqta aşıqmaq kerek olğanı aqqında. Ömürimiz qısqa, mesüliyetimiz büyük, iç bir vaqıtnı ğayıp etmeyip, Tırışmaq kerekmiz yerine ketirmege. Bunıñ aqqında çoq ayet-i kerimeler bar. Qısqa bir soyunı aytayım. Baqara suresinde buyurıla, Festabiqul hayrat, hayırlı işler yapmaqta, yapmaqta aşıqıñız, dey Allahu Teala. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ Hadisi bar, onı añmağa isteyim. İnsan bir ömür yaşay deymiz, amma o ömürniñ bir qısımı da insan añsız yaşay. Daa ufaq bala olğanda, yedi ya da on yaşına qadar, yahşı nedir, yaman nedir, onı añlap olamay. O, demek ki, ömürinden tüşe, çünki anda o hayırlı işler becerip olalmay. Yedi yaşından başlap bala endi añlasa, nedir yahşı, nedir yaram, o vaqıt savap qazanmağa başlay. Ve mükellef olğanda, pişkinlik yaşına irişkende, artıq namaz, oraza, bütün ibadetler yapılmaq kerektir, elbet. Ve, meselâ, zengin bir kimse, onıñ qolunda zenginlik bar eken, onı qullanmaq kerek. Yani, Allah yolunda masraf etmek kerek, savap qazanmağa tırışmaq kerek. Çünki bularnıñ episi ne vaqıt qolumızdan ketecegini biz bilmeymiz. Biz tüşünemiz ki, ömürimiz bar, amma biz bilmeymiz, belki bala olğanda, belki qart olğanda ölüm kelecek bizge, ne vaqıt kelecegi belli degil. Ve zenginlik, sağlığımız ve başqa şeyler de, bularnıñ episi ne vaqıt qolumızda olacaq ve ne vaqıt ketecek, bunı bilmeymiz. Aysa olğanda bunı yapmaq kerekmiz. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ Meşhur bir hadis-i şerifi bar, onı añıp bitirmege isteyim vaazımıznı inşallah. Tirmizide keçken bir hadis-i şerifte Ebu Hurayra radıyallahu anh rivayet ete ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Badiru bil a'mali seb'an, Yedi şey yapmağa aşıqıñız, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hel tentaziruna illa faqran munsiyan, ya da siz bekleysizmi, sizge er şeyni unutturğan fuqarelik kelsinmi? Av ğinan mutğiyan, ya da isyan ettirgen zenginlik kele kelgenini tüşünesizmi? Yani bir insan, insanğa zenginlik kelse, o isyan etmege başlay, dinni unuta, böyle allar çoq ola, men özüm qazandım dey. Er vaqıt degil de, kimerde olğan şeyler. Ve bitirip, inşallah, hadisimizni, vaazımıznı bitirirmiz. Av maradan mufsidan, ya da Bedenni bozğan bir hastalıq kelgenini bekleysizmi? Av haraman mufnidan ya da boş şeyler ayttırğan qartlıqnıñ kelmesini bekleysizmi? Av mautan muchizan ya da birden basıp kelgen ölümni bekleysizmi? Avi'd-daccala faşarru gaibi yuntazar ya da beklenilgen eñ büyük yamanlıq olğan Daccalnıñ kelmesini bekleysizmi? Qıyametniñ qopmasını bekleysizmi? Avi's-saata Ya da qıyametniñ qopmasını bekleysizmi? Fes-saatu adha ve amar, ve qıyamet ise anında kelgen ve acısı eñ büyük olğanıdır. Aysa, bularnıñ episi kelmeden kelecegimizni tüşüneyik ve hayırlı işler yapmağa tırışayıq, inşallah.